Shalom ngagai semua bala peninga kitai iya ke bisi enggau kitai dalam program sehari tu. Aku Pastor Simili deka berandauka jaku Allah Taala sehari tu enggau kitai semua. Lalu batang pelajar ke ka dipejurai kitai sehari tu iya nya mensia ti dikerinduka Tuhan. Okay, lalu ayat tu bisi ditemu kitai dalam bup Kereja Rasul bagi 13 ayat 22. Raja David siku raja ke tebilang ba menua Israel kelia. Jadi Raja David tu udah megai ke menua Israel pengelama 400 taun. Lalu menua ke udah dipegai ke Raja David tu cukup besai rampa menua iya. Iya nya berengkah ari menua Egypt nyentuk ngagai menua kumbai kitai Euphrates. Okey, jadi tu bisi direkod dalam Pemungkal bagi 15 ayat 18. Dalam cerita Raja David tu bisi dua bagi bengkah buku yang diguna aku tu lagi, iya nya dalam buku Samuel, 2 Samuel. Okey, dalam 2 Samuel tu bisi bagi dua renggat. Renggat ketubah nya berengkah bagi 1 ngagai 8. Okey, bisi 8 chapter dia atau ke 8 bagi. Dia kita ke meda pengering. Okey, pengering perintah menua ke pegai Raja David. Udah nya kita lagi dekat berengkah enggau bagi 9 ngagai 20. Jadi 9 ngagai 20 tu kita meda bekeni pengelabuh perintah menua ia ke dipegai Raja David. Okey, jadi bekeni gaya menua tu cukup besai. Okey, menua tu cukup besai dipegai David tu. Siti cara ke diguna David ia nya ngena cara nama tu tadi berperang. Okey, berperang ngagai menua siti ngagai menua siti. Dia boleh ngalah dia mah menua nya dipegai kia. Lalu siti cara tadi kumbai kita tadi cara konsen. Okey, jadi orang yang ke ka nitih ke David sida boleh nitih ke Raja David meh nya. Nya lai menua ke pegai Raja David kelia cukup besai ba menua Israel kelia. Ba 2 Samuel bagi 11 kita ke meda bekeni gaya perangai Raja David tu tadi. Okey, ari segi moral, ari segi penghidup pengarap ia labuh. Nyalai ba 2 Samuel 11 tu nerang ke pasal Raja David ia ke ngambi bini Uriah. Okey, sekumbang Uriah ke berperang, dianjung berperang jadi meda pemajik bini Uriah tu tadi dia Raja David tu tadi lalu ngambi bini orang nya. Jadi udah ke beleman enggau Batseba ke indunya tadi, indunya udah ditemu ke bisi tubuh dikangau ia pulai. Ke Uriah tu tadi ngesah ke nya. Udah nya tadi udah madah ke utai ke nyadi, lalu nganyuh pulai baru Uriah tu tadi nduai berperang. Ukai semina nya aja. Jadi Raja David tu tadi cukup jai. Ke ia lalu nulis ke surat. Lalu dianjung ia ngagai sida ia ke general berperang din lalu ngasuh nama tu tadi Uriah tu tadi enti berperang engkah ia ba mua nya. Ke jadi lebuh se berperang dia Uriah tu tadi berperang enggau menua bukai. Dia Uriah tadi mati metudah laban ia dengkah orang bapun atau ke ngulu orang berperang meh nya. Penghidup Raja David nyau berubah. Bala anak ia nyau berbunuh enggau pangan diri. Amon ngerugul madik tiri indu ia ke nama Tamar. Dia Absalom tu tadi lalu angkat lalu munuh ke Amon laban kelalu pedis ati meda pengawa madik ia. Apai tadi nadai pilihan lain. Laban ia ke bisi ke besai gi ia tadi ia nya Adonijah. Jadi bisi ke siku ia ke mit lagi ia ke madik ia ke mit ia ke nama Solomon. Jadi tu nak dipeda nak dikingat ke ia anak ia tadi enggau Batseba. Okey. Jadi nama utai ke nyadi meh nya Petara tadi lalu campur tangan. Lalu dikirum ia tadi Nabi Nathan ngambi ke berandau enggau Raja David. Dia ia tadi berandau enggau Raja David kenu ke ia. Anang nuan milih Adonijah. Orang ke patut diciri nuan jadi raja iya nya sepatut iya tadi iya ke udah dijanji nuan Allah Taala iya nya Solomon. Mensia ti dikerindu ke Allah Taala iya nya Raja David. Tu bisi direkod dalam Kereja Rasul 13 ayat 22. Allah Taala endang udah milih iya. Endang udah dalam perambu iya. Dalam 1 Samuel bagi 17 ayat 37, kitai meda bekeni Allah Taala ulih ngelepas ke Raja David. Lebuh ia belawan enggau beruang enggau singa, Raja David ulih ngalah ke nya. Lebuh ia tadi belaban enggau Goliath, mensia ia ke pemadu besai ari menua Palestine, ia ulih ngalah ke nya. Ukai setegal batu ia ke dikena ke ia, tang setegal kuasa Tuhan ia ke bisi enggau ia. Raja Saul bisi beberapa kali ka ngemedis atau ka munuh David tang nak ulih. Laban Allah Taala nyediaka pengelepas ungkup David. Iya nya bini iya empu, iya ke benama Mikal. Mikal tu anak Saul empu. Nya alai apai iya empu pedis amat ati lebuh ngenangka pasal nama tu tadi, iya enda ulih munuh David meh nya. Nyadi cherita tu bisi direkod dalam satu Samuel 18 ayat 1 ngagai 6, lalu pia mega dalam 1 Samuel bagi 19 ayat 1 ngagai ayat 17. Antara pekara iya ke ngelabuh Raja David nombor satu iya nya perintah menua utara nyurutka diri ari kuasa iya. Iya kedua, Raja David munuh Uriah lalu ngambi Betseba nyadika bini iya. Nombor tiga, iya nya mastermind tauka iya merambu munuhka dua iku jeneral askar iya nya Ishbaal enggau Abner. Lalu iya ke last kali nombor empat iya nya Raja David tu tadi iya gagal ngurus rumah tangga iya. Lalu agi kitai ingat bala anak iya ke dua iku bebunuh enggau pangan diri, tu meh iya ke ngasuh pengawa Raja David labuh ari penuduk iya. Raja David nesal enggau penyalah enggau dosa-dosa iya. Nyadi tu bisi direkod dalam 2 Samuel 12 ayat 13. Okey, 2 Samuel bagi 12 ayat 13. Ku iya ditu, Aku udah bedosa ngelaban Tuhan, pia ko David. Ko Natan nyaut, Tuhan ngampun nuan, nuan enda mati, ku iya ditu. Nya alai tiap kali David kecewa, Petara nyedia jalai ke iya. Nya alai lebuh iya nesal ari segi penyalah enggau dosa-dosa iya, Tuhan nyediaka jalai ungkup iya. Tuhan ngkirum Nabi Natan datai ba iya, ngajar iya, meri iya peransang ngambi iya tau neruska pengidup iya. Okay, Tuhan ngampun nuan. Nuan enda mati ke ditu. Nyadi tu jaku peransang ke besai Nabi Natan ngagai iya. Nya alai kitai meda Raja David tu lebuh iya nesal ka ngelengka dosa iya nyerah diri empu tu bisi direkod mega ba Mazmur 51. Enti kitai bisi Bup Kudus, kitai meda Mazmur 51, aku macha ke kitai neh. Mazmur 51 aku macha kitai. Mazmur 51 ayat 1 enggau 2. Kasihka aku Allah Taala, laban pengerindu Nuan meruan belama-lama. Buai dosa aku, laban penelap Nuan besai. Buai abis penyai aku, lalu asuh aku tuchi ari dosa. Nya alai berengkah ari bup Mazmur 51 dia kitai meda pengidup Raja Daud tu iya nyesal, nesal ke semua utai ke udah dikerejaka iya. Nama pelajar ke ulih diambika kitai ba batang pelajar sehari tu? Nombor satu, nama-nama utai ti dikerejaka kitai sigi bisi mai upah iya. Reti nya nama-nama utai ti kerejaka kitai sigi bisi kesan iya. Tu bisi direkod ba 2 Samuel bagi 11 dalam cherita tadi. Nya alai lebuh kitai ke ngaga keputusan kitai anak enda kitai semayang. Lebuh kitai ke ngereja utai nya anak nya kitai berunding dulu laban kesan nya tadi tetap datai ba kitai ngagai keluarga kitai. Nombor dua, Tuhan tetap sayau ke nembiak iya. Iya nyaga kitai ngelindung kitai. Tu bisi direkod dalam 1 Samuel 19 ayat 11 ngagai ayat 12. Nya alai kitai selalu sembahyang sebelum kitai tauka sebedau kitai nurun ari kereja ari rumah kitai enda enda sembahyang. Datai ke rumah kitai sembahyang, masuk ke kerita kitai sembahyang, sebedau besekula belajar kitai sembahyang, sebedau tinduk kitai sembahyang. Semua nya dikerejaka kitai ngengkahka diri empu kitai dulu enggau Allah Taala. Nombor tiga, nesal kediri kitai. Anang enda kitai nesal kediri kitai. 2 Samuel 12 ayat 13 kitai meda Allah Taala Iya nganjungka Nabi Nathan ngagai Raja Daud. Iya nya deka nyelamatka iya. Raja Daud dah tusah ati, tang Tuhan ngelepaska iya nengah Nabi Nathan. Nya alai Nabi Nathan direkod dalam 2 Samuel 12 ayat 13 bisi nyebutka Tuhan ngampun nuan. Nuan enda mati. Nyadi tu meh jaku iya ke besai amat ungkup kitai orang Kristian. Enti kitai arapka Tuhan taja nuan mati kenu kia lebuh Jesus datai, nuan deka angkat idup baru. Nya alai upah nya besai ngagai kitai. Nya alai pemilih kitai sehari tu mesti betul. Nya alai anak enda milih Jesus dalam pengidup kitai. Laban Jesus iya ke mati ungkup kitai, Iya pulai ke serega kin nyediaka endur kitai. Lebuh utai nya udah siap, Iya deka datai baru. Nya alai Iya empu nyebut, Aku deka datai. Enda lama agi. Besediaka kita nyadi nya alai kitai semua raban Kristian, bala nembiak kitai iya ke bedau nerima Jesus anang nya laun kitai. Dini-dini gerija iya ke dipeda kita. Dini-dini gerija iya ke ngelingi menua kita. Anang enda kita bejalai, anang enda kita ngusung gerija, anang enda besembahyang, nyerahka diri empu ngagai Allah Taala Jesus Kristus. Tuhan merekat kitai ngambika dalam pelajar tu bisi meransang semua bala kitai. Meruan tetap ati kitai di dalam Kristus. Tuhan merekat kitai semua. Amen.